nic tu już nie ma. Jest ten powyrywany. Jest coś w tej szatni? Nie. Tu nie. Na razie mało atrakcyjnie. Coś wylało. Chyba ktoś jest tutaj oprócz nas. Tak mi się wydaje. Tu co mamy? Coś ułożone do sesji. Tu jeszcze szafki od pracowników. Ale zawieja na zewnątrz. Ale rozpiździel. Tak pro forma jesteśmy cicho. Jakby ktoś tu jednak był.
już ostatni poziom, więc będziemy szli. Wypożyczalnia narzędzi. Już zbyt wiele z niej nie ma. Dobra, to... O, też ciekawy rozpiska zadań. Dobra, to oznacza nie mniej, nie więcej niż to, że się stąd ewakuujemy. No i w sumie całe to gadanie szeptem chyba było niepotrzebne, bo nikogo tutaj nie było. Ale trzaskające okno i wózki sklepowe. No. Tu jest koszmar chytrej baby. W ogóle myślałam na poprzednim piętrze, że to już jest ostatni jakiś Silent Hill, nie? Także brawo ja. Przysięgam, że etykiet z Pepsi Coli takich to nie widziałam od lat 90. Bardzo dawno. Najchętniej bym nawet jedną taką wzięła na pamiątkę, napełniła na nowo i wypiła, ale po pierwsze to jest durne, a po drugie nie wolno. Tu jest, nawet muszę tą Mirindę z bliska zobaczyć. Ja, kiedy to było? Jak kiedyś to było i było lepiej. Jest mnóstwo tych maszyn. Praktycznie wszystkie to Minerwy. Bardzo, bardzo, bardzo dużo. I wiele mówiący napis. Witamy w piekle. Tu jest jeszcze trochę sentencji, a tutaj coś polski. Ciekawe, co tu mogło być napisane. Tu jest jeszcze fajna rzecz na oknie. O, i wpada śnieg przez okno. Kurczę, w takich warunkach będziemy musieli wracać. Nie wiem, czy widać, jak ten śnieg tutaj wywiewa. Ale no, damy radę. Ciekawe, co tu było napisane, ale chyba przestrzegaj coś tam BHP. No to na pewno. Tu jakieś stare schematy. Dobra, lecimy.